Namanga tshiziotku ikama ka magazine kara mwambieni, au rimbani anvi ya makarina mishani atana dakika 1 kavira ntrongo, ntrongo za baccalauréat, ne sumani senizo, hai hula mara sijipara kama ntsamdu wa waranisa kama de ntsamdu hakika, de momentu amba wanamuji wawaswili, au wananyasi wawaswili, wasingia mpole mpole ama hu hifadhi wa wani, kama landa wasi fanya i hazi yao, duma nikao topara lazini kwa baadhi za wana muji ikao kawashinda pare bahati rasangia, hai hula mana wasilishwa ingia mara moja ama hu moja ha moja, hadi wanande waingia. Tuushiria tu wanazioni wontsi pia, kama ndafanya mtihani unu, mtihani wa kheri na baraka, na nguvu za mwili na afya. Allah awape nguvu na ukamba na wasinde wakana chipwati, wasinde wakana tisitu. Wajau, wambie tu wazade, rive confiance wana, rive wana muji wani, waminifu wao, wanu wafanya mwaha wa huswali, wafanya mwaha wa hufanya mitwalaa, ili suku ya leo wajipare hari mwa mtihani de watukufu. Tusongelea mpavi tari muone namna ikao wana muji ndo waingiao. Ama uvola ma wanazioni wengi karisa rachi, ana jao taraki amba wasina jao watangaza zine saringi, jaka tungu yengina betorisa, avo risilisha wana muji kama ndo watsangie, wangie, wasirisizia tu de mwenze, ata lera ngine tukao marsani, kaptuka wantru wangina mwenze, kaptuka wantru wangina matsangie, ne kartu pare bahati ritongia hari mwa wakati wo wa watukufu. Wote tsengelea mwashti. Omentu amba wanazioni 502, yani wanazioni 502 de wajiparao siku ya leo, hari mwa hunu collège ya Hombo, yani wani de ma série A1, nyango ware usawe langi ya Shiarabu, ne wajau no warenge langi ya Shifaransa, wontsi pia wa 502 de wangiao hari mwa i collège ya hunu Hombo, twambentu amba warepartisiwa, mana ivo i bâtiment ile hilo wajau, ikao bâtiment mpia hunu, okao de warenga i Shiarabu, hunu, hunu okao de wajipara ama hu wani hunu pia, presque halora maizi, wani de warenga i Shingereza. Tumwambieni amba ritanabahi huka wanazioni wande no uvungua hula Gobaju. Turongoa inamna iyo, de ubushuria tu mara ngina, wanazioni wontsi pia, kama ndo wafanya mtihani unu khairi na baraka, na nguvu za mwili na afya. Namwambiani amba karto kawaunda, ili rende pare bahati rende tsena mwa vanu vangina nermani na jau président de jury, ndili rijue hawa jumla ya mtihani namna ikao de wandisao, na mbaki na wasi kama kwa magazine, ili mpare zi trongo ze baki nikadi zendeleao ana kwa ana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.